Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Нанҳәа мза 14 рзы Аԥсны иазгәарҭеит Аԥсадгьыл ахьчаҩ игәаларшәара амш. 27 шықәса раԥхьа Қырҭтәыла архәҭақәа Аԥсны иақәлеит ампыҵахаларазы. Абас иалагеит 413 мши ҵхи иҵуаз Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра. Аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан адунеи атәылақәа рҿы инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа, хатә гәаԥхарала ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирывагылаз ҳашьцәа нхыҵаа. Афырхацәа рыхьӡқәа наунагӡа жәлар ргәалашәараҿы иаанхоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагеижьҭеи 27 шықәса аҵра инамаданы, Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны жәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Ари алахьеиқәратә мш аҽны Аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз аибашьцәа ргәаларшәара аҿаԥхьа ҳхырхәоит. Аԥсны аҵеицәеи хатә гәаԥхарала еибашьра иаази ргәымшәара наунагӡа ҳажәлар ргәаҿы иаанхоит. Ари амш аҽны ҳара даҳгәалаҳаршәоит атәыла алахьынҵа аӡбаразы аҭакԥхықәра ду зхахьы изгаз Аԥсны раԥхьатәи ахада, акомандаҟаҵаҩ Владислав Арӡынба. Наунагӡа ахашҭра рықәмыз аиааиреи аҭышәынтәалареи ҳзаазгаз аибашьцәа. Иҟалааит аҭынчра аԥсуа дгьыл аҿы, аҳәоит атәыла ахада иҟаиҵаз ааԥхьараҿы. Нанҳәа мза 14 илахьеиқәҵагоу рыцхәны ҳмилаҭ аҭоурых аҟны наунагӡа иаанхоит. Ари амш аҽны ҳтәылаҿы иргәаладыршәоит Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекс аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 413 ҵхи мши ицоз аибашьраан Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩыси ахыхьчаратә хеилак анапхгаҩыси дыҟан Владислав Арӡынба. Иахьа ақырҭқәа еибашьрала Аԥсны иақәлеижьҭеи 27 шықәса анҵуа, аҳәынҭқарра анапхгареи аибашьра аветеранцәеи раԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Владислав Григори-иԥа анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс аҟны. Аԥсны аҳәынҭқарра ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟны Владислав Арӡынба ихьӡ ахааназы кашәара ақәӡам. Иара амилаҭ рлахьынҵа ашәарҭа ианҭагыла, ажәлар ԥхьагылара рзиуит, иагьигеит аиааира аибашьраҿы. Владислав Григори-иԥа анышә дахьамадоу Ешыратәи имемориалтә комплекс аҟны инеины, игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәаны ашәҭқәа шьҭарҵеит аҳәынҭқарра анапхгара, аибашьра аветеранцәа, Аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз афырхацәа рҭаацәа, аҿар. 1992 шықәса август 14 аҽны аԥсуаа зыԥшӡамыз Қырҭтәыла еибашьрала Аԥсны иақәлоит ҳәа. Аха дара август 13 ауха Егра аӡиас ацҳа иқәсны, август 14 асааҭ 11 инахысуан еиԥш Аҟәа иалалахьан. Усҟан аҽны убыс иҟалеит, аҩны ҳаҟан ҳазегьы Ешыра, Шацкәара ҳәа ихашьҭоу. Иара аҽны абри аҳәса кәырбан ҳәа, убри акәырбан ҳаман ҳаштәаз, нас иҳаҳаит абыс аибашьра шалага. Аҷкәынцәа ирылшоз ҟарҵеит, абра Гәымсҭа ахықәаҿы иааныркылт. Нас шықәсык инеиҳаны аибашьра цон. 3200 реиҳа аҷкәынцәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Хашҭра рымамзааит ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа иҭахаз. Иахьа аҿар зызҳауа, акы заҵәык исҭаху, ахәыҷқәа зызҳауа абра иаагылатәуп абри аҽны, абри амш рхамышҭырц. Аибашьра ианалага аҽны Владимир Ануа Очамчыра дыҟан. Иара ибзианы игәалашәоит Қырҭтәыла ар рхымҩаԥгашьа. Саан сара Очамчыра, аусура иазкны, убра ақалақь аҿы сшааз амилициа рзааигәара убри саҳаит аибашьра шалагаз. Ну, агәра узымгартә еиԥш иҟан, нас, аибашьраҵәҟьа абас иалагозма ҳәа, аха арҭ рҽеибырҭан, рыбзарбзанқәа раԥхьа иргылан, ртанкқәа агород ианалала, хыхьтәи амҩа ишиашоу ицоз Аҟәаатәи уа ианын, ари ианын, нас Уахәра иҟалаз усгьы ижәдыруеит ҳаҷкәынцәа. Иҟалаз еилкаара ҳәа усҟантәи администрациа аиҳабы Гәыргәлиа Игор Алмасхан-иԥа, уигьы дахьнеиз, нас, ишизныҟәоз жәдыруеит. Абас ала иалагеит аибашьра. Асоветтә аамҭазы арратә ԥырҩы Адгәыр Гәымба август азы иҩны Лыхны ақыҭан иԥсы ишьон. Саб иҩны сыҟан ақыҭа аҟны Лыхны, аибашьра ҟалеит ҳәа нас абас иааҳалыҩуеит. Аамышьҭахь аҷкәынцәа амала ирласны усҟан, уеизгьы ҳгәы иҵхәаны акы шыҟалоз ҳдыруан, асҵәҟьа ҳақәгәыӷуамызт, аха ирласны ҳааизан, Лыхны ашҭа аҷкәынцәа рацәаны еизеит. Нас иара убрантәи иаразнак ҳалагеит агәыԥқәа рыҟаҵара. Нас ижәдыруеит, нас, абџьар азыҳәан ишҳауаз абџьар, Гәдоуҭа абџьар хҵәахыз, ус иахьӡхт, нас ҳақәлар акәхт, ҳақәлан, иаҳгеит абџьар, агәыԥқәа ҟаҵаны. Нас ҳҽеиҩшаны Ешыра иршьҭыз, Ԥсоу иршьҭыз, абас аибашьра ҳаҳаит, ҳалагеит. Абри амз 18 рзыҳәан абилеҭ сџьаба иҭан, Урыстәылаҟа сԥырраны сыҟан, аха шьҭа урҭқәа зегьы уаарҟәаҵны аибашьра уалагар акәын, абас аҷкәынцәа рызегьы. Аиҳараӡак иаразнак аӷа иҿагылт. Август 14 рыҽны излагаз аибашьра иацын аԥсҭбарақәа маҷымкәа. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшуан агәымшәареи афырхаҵареи. Дара рыхьӡала Аҟәа игылоуп ԥсра зқәым абаҟа. Уи амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны анапхгара, аветеранцәа, иҭахаз рҭаацәа. 27 шықәса раԥхьа уажәааны ақырҭқәа ирҿагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҟнытә аԥсҭбарақәа ҟалахьан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мза 14 рзы Гәдоуҭа араион аҿгьы иргәаладыршәон 27 шықәса раԥхьа зыԥсадгьыл ахьчаразы абџьар шьҭызхыз Аԥсны афырхацәа. Араион иалиааз рахьтә аибашьраҿы иҭахеит 800-ҩык инареиҳаны. Ишаԥу еиԥш, ари амш аҽны араион анапхгара, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз рҭынхацәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит ақалақь агәҭа игылоу аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рбаҟа амҵан. Иеизаз зегьы минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит зыԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа. Абри аибашьра иалагеижьҭеи иахьатәи аамҭа азыҳәан иҟоу ижәбоуп. Аԥсны аҵеи зхы ақәызҵаз мышьҭыбзиала иақәырҵеит, даргьы ҳамшқәа Анцәа иҟаиҵааит, егьыҟоуп иара убас. Ҳаԥхьымш иҳамоу иҵегь аҵара бзиақәа ҳауратәы, ҳауаажәлар пату еиқәҵара роуратәы Анцәа иҟаиҵааит. Хашҭра рықәымзааит ҳахәыҷқәа иаҳцәҭахаз. Иахьатәи амш ҳажәлар рзыҳәан инаӡаӡаны иаанхоит, имшы еиқәаҵәаны. Ҳаҷкәынцәа рыԥсы сакәыхшоуп. Даараӡа ирацәаны ҳаҷкәынцәа иҭахеит. Урҭ рҩызцәа, наҟ Нхыҵ Кавказынтә иааизгьы, урҭгьы рыԥсы сакәыхшоуп. Аринахыс, ари еиԥш амш хлымӡаах уаҳа ҳаԥсынтәыла иҟамлааит. Ари амш аҽны убасгьы Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥган алахь еиқәҵаратә митинг. Уи рхы аладырхәит араион анапхгара, ауаажәларра, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аус нагӡатә иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа рбаҟа амҵан. Ҳажәлар рҭоурых аҟны хашҭра ақәымкәа иаанхоит даҽа рыцхәк, 1930-тәи ашықәсқәа ирыҵаркуа аамҭа еиқәаҵәа. Усҟан Сталини Бериеи ррежим аан харада ахара рыдҵаны иҭархан ҳмилаҭ аҟны ихьӡырҳәагаз шәҩыла аҵеицәа. Убырҭ ргәаларшәара ԥхьаҟатәи абиԥарақәа ргәаҿы аиқәырхара иазкын мышқәак раԥхьа Гәдоуҭа имҩаԥгаз аизара. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ари атрагедиа ҟалеижьҭеи 80 шықәса шҵуагьы имӷьаӡо хәраны иаанхоит ҳажәлар ргәалашәараҿ, еиҳарак урҭ рҭаацәа ргәаҿы. Иааидкылан усҟан ирӡны иҭархан 400-ҩык инареиҳаны Гәдоуҭа араион аҟны зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы ирҳәоз аполитикатәи ауаажәларратәи аусзуҩцәа, аҵарауаа, иара убас анхацәа нагақәа. Ҿырԥшыгак аҳасабала иуҳәозар, иҭахаз рхыԥхьаӡараҿ иҟан аижәлантәқәа Барцыцаа 35-ҩык, Бениа 26-ҩык, Лакәара 20-ҩык, 12-ҩык Амԥара уҳәа убас ауааԥсыра рацәаҩны. Шамахамзар, Гәдоуҭа араион ахадараҿ еизаз ауаа абарҭ зыӡбахә ҳҳәаз ирхылҵыз ироуп. Аиԥылара аазыртыз Гәдоуҭа араион абыргцәа рхеилак аиҳабы, абарҭ ашықәс еиқәаҵәақәа ирызкны аматериалқәа рацәаны еизызгахьоу, ашәҟәқәа ззыжьхьоу Сергеи Чагвитаӡе иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу аиԥылара амҩаԥгаразы аинициатива аазырԥшыз иҭархаз аҭынхацәа шракәу. Егьазгәеиҭеит, 2006 шықәсазы дара ахьҭадырхоз Гагра ақалақь аҟны Бааҭа ҳәа изышьҭоу аҭыԥ аҟны адгьыл шалху амемориалтә музеи аргылараз. Хаҭала иҭархаз рҭаацәа агәаҳәара рымоуп абри амузеи аргылара рыхәҭа аларгаларц. Иазгәаҭатәуп амузеи аргыларазы аҭыԥ алхра рџьабаа ду шалоу ҳажәлар рҟны еицырдыруа ауаа Закан Агрба, Рудольф Алшәынба, Лев Гыцба, Ҭенгиз Габуниа, Слава Сақаниа. Иара убас абри амузеи аргылара апроект анагӡара зҽазызкыз архитектор Игор Смыр. Урҭгьы еизаз рҿаԥхьа иқәгылеит. Ҳаԥсуа ҭоурых аҟны абри адата, арыцҳара адатақәа иҟаз рызегьы раасҭа еицәаз датаны иԥхьаӡоуп 37-тәи, 36-тәи ашықәсқәа. Уи шәара ишәзымдыруа сара акы салацәажәоит. Избан уҳәозар, изԥсуз аӡәы, ихԥсуз азы ахара рымаӡамкәа, ахара рыҭаны иахәлабгеит 37-тәи ашықәсқәа иреиӷьыз, Аԥсны иреиӷьыз аҵеицәа. Нас иахьа шәара ҳара ҳакәымзар, уи азҵаара ду, ари аҭоурых ду ҳаишьҭызхраны ҳаҟанда, иҟада? Сара ус зны-зынла исҳәоит, макьана ҳара ҳаԥсы ахьынӡаҭоу убри азҵаара ишьҭаҳхып. Нас аҿар игылоу уаанӡагьы изымхәыцыр ҟалап ҳәа, уи ҳа ҳаиҳагьы еиӷьны иазхәыцыр ҟалап, аха уаанӡа изымхәыцыр ҟалап ҳәа убарҭқәа гәаҭаноуп иахьа ҳара ҳзаҿу аиҿажәарц. Иқәгылоз зегьы ирҳәон абри аҩыза атрагедиа ԥхьаҟа иҟамларц азы, иааиуа абиԥарақәа ирдыруазарц шахәҭоу ҳмилаҭ зхысыз. Уи азы ихәарҭа дуун, иҟалоит ибеиоу аҭоурыхтә материалла еиқәыршәоу амузеи Аԥсны аартра. Уи аргылара ихәҭа алеигаларц илшоит дарбанзаалак изҭаху ҷыдала иаарту ахыԥхьаӡаларатә счиот ашҟа. Уи кьыԥхьхоит ареспубликатә газеҭқәа рҟны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мза 2 инаркны Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы аҵәҭаԥсарала ҳтәыла ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи аԥсуа телехәаԥшраҿы рефиртә аамҭа шьақәырӷәӷәан. Уи инақәыршәаны есуаха ишиашоу ицо аефирқәа мҩаԥысуеит. Аҭыхратә гәыԥ аусушьа шеиҿкаау, амҩаԥгаҩцәа рыҽшазыҟарҵо, уадаҩрақәас ирԥыло уҳәа ртәы ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭаҿы. Нанҳәа мза 2 инаркны есуаха ирылагоит Аԥсны ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи ишиашоу ицо рефирқәа. Асааҭ 9 ихмырԥакәа аефир ашьақәыргылара знапы алаку агәыԥ, арежиссиорцәа, абжьырежиссиорцәа, аредакторцәа, аоператорцәа, атехникцәа, абарҭ зегьы аус руеит акадр анҭыҵ. Аԥсны ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи ирыцәцәажәоит ҳжурналистцәа. Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы ишьақәырӷәӷәаз аформат инақәыршәаны, аефиртә аамҭа етап-етапла ишоуп. Иаарласны ахыркәшарахь инеиуеит Аԥсны ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи хәыда-ԥсада ирзыԥҵәаз аефиртә аамҭа. Аԥсуа телехәаԥшра урҭ аефирқәа акандидатцәа ирыднагалеит хәыда-ԥсада. Насгьы иазгәасҭарц исҭаху, алхратә комиссиа хада аҟны ишышьақәыргылаз ала, арҭ аефирқәа аԥсышәала мацара имҩаԥыслар акәын. Нас аурыс бызшәа хархәар ауан, аха иааидкыланы аефирқәа аԥсышәала имҩаԥыслар акәын. Убри маҷк апроблема ҳазцәырнагеит, избанзар иҟан кандидатцәақәак, аурыс бызшәа аҳәара иаҳа нас иалызхыз, изҭаххаз, урҭ аԥсшәагьы рдыруан, аха иаҳа ирҭаххеит аурыс бызшәа, убри азыҳәан аԥҟарақәа аилагара ҳақәшәеит, иара ателехәаԥшцәагьы, нас рыбжьара еиуеиԥшым агәаанагарақәа цәырҵит. Сааҭк ицо аефиртә аамҭа ателехәаԥшцәа имаҷызшәа рыԥхьаӡозаргьы, иара иацу аџьабаа рацәоуп. Уахгьы-ҽынгьы русура еилашуеит апроект знапы алаку акоманда. Ефир цыԥхьаӡа аламҭалаз Аԥсны ахадарахьы аштабқәеи дареи рҽеимардоит. Зҵаарақәак рызцәырҵуазар, рҭак ҟарҵоит. Амҩаԥгаҩцәа ракәзар, рызҵаарақәа заа иаздырхиоит. Лана Ԥшьлааԥҳа сынтәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥылгоит алхрақәа ирыдҳәалоу аефирқәа. Уи ԥышәа бзиоуп ҳәагьы азылыԥхьаӡоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы иара алхрақәа ирызку апроект иҟоуп еиуеиԥшым аформатқәа. Урҭ аформатқәа зегьы рҿы схы ԥысшәартә еиԥш алшара соуит сынтәазы, уи даараӡа иԥышәа бзиоуп са сгәанала. Аусура еилашуеит, ари ҳара ҳзыҳәа даараӡа иуадаҩу аамҭоуп, агәыӷра сымоуп ҳтелехәаԥшцәа ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭак аҟаҵара ҳақәшәоит ҳәа ишиашоу ицо аефирқәа рҿы. Иҳәатәуп, дарбанзаалак ефир амҩаԥгаҩ акандидатцәа ириҭо азҵаарақәа ихала ишышьақәиргылоу. Убри аан иазгәаҭатәуп иуалԥшьа анагӡараан ажурналист ихатә политикатә гәаанагара насҭха инышьҭаҵаны, аобиективла азҵаарақәа рыҭира хықәкыс ишимоу. Ателехәаԥшцәа рыҩныҵҟа ицәырҵит агәаанагарақәа, абарҭ азҵаарақәа ҳара амҩаԥгаҩцәа иаҳҭиуаз иахьынтәиааз. Иаахтны исҳәоит, урҭ азҵаарақәа еиқәзыршәоз ҳара ҳакәын, амҩаԥгаҩцәа, урҭ реиқәыршәараан хшыҩзышьҭра заҳҭоз, хымԥада, нас аҳәынҭқарраҿы иҟоу, иҵару апроблемақәа ракәын, убарҭ апроблемақәа ҳрылацәажәар ҳҭахын, хымԥада, апроблемақәа рацәаӡоуп, аха иаҳа ихадақәаз ҳрылацәажәеит ҳәа сгәы иаанагоит, нас, агьырахь аефирқәа шымҩаԥысуаз, уи, нас, шәара ателехәаԥшцәа ижәбеит, хымԥада, ауаҩы иагьа азҵаара аҭак иҳәаргьы, сааҭк иалагӡаны ауаҩы ихаҭара закәу шәара, нас, аефир ибзианы иаанарԥшуеит, шәаргьы ишәзеилымкаар залшом. Изгәасҭарц исҭаху, уи ҳара ажурналистцәа ҳаҩныҵҟатәи аусура иадҳәалоуп. Аиаша шәасҳәап, сара аҵыхәтәантәи абри алхрақәа санрылахәыз, ателехәаԥшраҿы аус анызуаз, 2004-тәи ашықәс акәын. Ҳәарада, усҟан иҟази уажәы иҟоуи еидкылашьа амаӡам. Хымԥада, иара ажурналист ихаҭагьы Аԥсны уаҩытәыҩсак иаҳасабала, нас, имоуп иара ихатәы азҿлымҳарақәеи, дзызҿлымҳау аполитикцәа, акандидатцәа, аха уи ҳара ҳус аҿы џьаргьы акгьы иаԥырхагаӡам, зегьы абас еицҿакны досу-досу ҳаицхыраандаз ҳәоуп аусура ҳшаҿу. Убри сара сганахьала, аиҳабыра, нас телехәаԥшра аиҳабыра аганахьала исҳәар сылшоит, абри даараӡа иҳақәҿиаз ус дууп. Избан акәзар, ҳаԥхьа ҳаргылоит ҳзанааҭ, ҳазҿу аус. Аефир ахаҭабзиара амҩаԥгаҩцәа рызнеишьеи, урҭ иаздырхио аинтерес зҵоу азҵаарақәеи рыда изыбзоуроу акоуп атехникатә ҭагылазаашьа. Сынтәа ишиашоу ицо аефирқәа рхаҭабзиара акыр ишеиӷьхаз шубарҭоугьы, ари аформат есымшагьы иацуп иазԥхьагәаҭам атехникатә уадаҩрақәа. Ҳәарада, араҟагьы уи ада ҟалашьа амам, аха еиҳауп узыргәырӷьаша ахҭысқәа. Ҳгәы ҟазҵогьы даараӡа имаҷӡам. Иара иаагозар, иара атехника ахаҭагьы ҳхы иаҳархәо. Ишәгәалашәозар, абри аиааира 25 шықәса ахыҵра иазкны убысҟан абри астадион ду аҟынтәи иҟаҳҵоз арепортаж, убысҟан убри инаҷыданы иаахәан атехника ҿыц, убриоуп иара абарҭ акамерақәа, убри атехника апультқәа роуп иахьагьы абра астудиаҿы ҳхы иаҳархәо, ателехәаԥшцәа ирбо асахьа убри абас ахаҭабзиара ҳаракны иҟалеит, ишаҳҭахыз хар амаӡамкәа иҟоуп ҳәа уҳәар алшоит. Абас ала ишиашоу ицо аефирқәа актәи аетап хыркәшоуп. Уажәшьҭа иаамҭоуп апресс-конференциақәа рформат ала аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Дара ирылахәхоит акандидатцәеи раԥшьгаратә гәыԥқәеи рхаҭарнакцәа. Убас шакәугьы, ателехәаԥшцәа зегь раасҭа иззыԥшу форматуп ателедебатқәа. Урҭ мҩаԥысраны иҟоуп нанҳәа мза 23 рзы Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. 21 сааҭ рзы иахьа иалагоит Аԥсны ахадарахьы акандидат Алмас Џьапуа дызлахәу ишиашоу ицо аефир. Анаҩс алхратә комиссиа хада ацәҭаԥсара инақәыршәаны ателефильм арбаразы аефиртә аамҭа иҭахоит атәыла ахадарахьы акандидат Олег Аршба. Аинформациатә ҭыжьымҭа анаҩс шәахәаԥшырц шәылшоит Ибрагим Ҷкадуа ифильм кьаҿ «Ахаҳә алхра». Афильм апремиера азкуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра алагара амш. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа мза 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашоура ҟалоит. Уахынла 19-24, ҽынла 30-34 градус ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.